Маяга пластиковый тюниктерин орон тахарар терилте балтара сыланыра түгөрүлетин сагалабыта. Эдер Урбанет Иван Холмогоров бэжылатынарын аргарсаңа сагалачы Урбанет программатыгар кирсен анал оборудованияны станукторылбыта. Эдер кейулетин нехлене сыналата предприниматель жылата табылан кенген сатору кеминен саңа сыйыга улага килдерияга. Зоя Герасимова сюжетыгар. Эдер предприниматель Маятчата Иван Холмогоров табары сулаттарын кытары бир сүбенен бир сананан, жон сакаханан пластиковый түннүктери аннары, ону таханан натяжной потолоктары алюминиевый конструкциянын оңорон таңан бээ жылатын сагалабыта. Майлокто окторуттан нехилектертен уна чугасты сытарулустартан сакастары ылаллар. Эдер предприниматель Иван Холмогоров түннүк оңорон мастерскайын үлетин бу эрге гараштан сагалабыта боллагына, аны мантан инне бу саңа туттубут производственный сыгар үлетин сагалыга. Бұл сүйістерден 4 квадратный метр енне ақтемир конструкциянан сэндвич панель материалынан тұтылдыбыт саңа производственной базаға білінгіте өрімен үлеті барар. Аспыт неделеға манна уаттардылан, ғаға кейрен сылыян, үлеттер сыйы көхін келектірі. Мұна білім мантан мостау күрдажы перегороқауын сағылық бұд, манна бәйтігер. Күнді қалауыра аңғаларын пайда апна барар. Мастан кейдер, 6 метрлік бұғылдар, мантас бар қалындар, мәне әрген кәдер ер үже ғатауғай рамауылықтағы. Саңа база барта толкуйданан оңғылуыд. Инникетин манна 2 сеті астенен, натяжной патолог оңғырыр итенне клиенныр кытар үлелер анал қостор бар болуқтыра. Бұ автоматизированный тоқ ворота тұрырды бұд. Манна бұллана материалар бұдын, тоқтан бұдын, оборудованиялар бұдын, тәхәкейм бұдын, кілдер бұдыр. Банды қай домна я. Бәрейтін, бәрейтін. Анығылы үйді ақсынала қадар кейі олағытта тәңе қардыылан, кемегер сөпкі жаханан, бүгін тұғы сергер үлі суық ден олыран қалбаққа, бей жылатын тәрінен үлілі қамны ұсылжар. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Сақа телевидениеті, мән қаңылас.